Omogusii aborokigwa b'esukuru ya Moruga Comprehensive nigo bare nomogoko magega y'esukuru eyio gosiirwa namabati 30 nere Engineer Adams Mochenwa erio ogotuba ase ebirasi bigotwa. Ase esukuru eyio ere ase ewodi ya Bosamari ebunge ya West Mugirango yachagetwe omwaka bw'elifu eyemo chimikianda 53 na 52 nigo bono banyora gose konyora aborokigwa banyorire engaki enkong'u bwenekia chisemi chiabo ase na embura nigo egotwa ime. Omobunge o West Mugirango, Stephen Mogaka, ase ogotasiira esukuru eyio nigo abeire gakomochigwa naboigo ase ensemeri y'omoseneta Okong'o Omogeni oyio okorwa aroro bataba bagoikerana ase esukuru eyio. Amarieta ane inche n'Andrew Nonsase, otwaikire iga iga ase ecourtesy ya Adams Mocheno twachire komoakirisa twaretire amabati ase esukuru eye ya Moruga. Esukuru eye ya Moruga twaretire amabati eye ase obwango twareta amabati nyachogochogo. Nigo twanyora ng'a aa Moruga twabwenerete gocha, lakini rende ekero twarenge nyachogochogo nase eng'encho ng'a amatanga noo arenge, toka promise tobeke eclass ekemo amabati na iga iga moruga. Naki kiagerire twairanire ase obwango esukuru ere next ase eyende nyachogochogo. Nonya naria ase ebibilia mori korasoma ng'a ase oyonde omwando, igo bono oroche omwando okonyora tochieti gochia moino aria, lakini bono rende twairaniri omwando gocha ase obwango. Tabitha Kemunto Maragia, omonyakori o Moruga Primary School, abaibori baito mwagokire igoro ya Adams Mochenwa buna atoreteire amabati? Amaene esukuru eye yaito yabeire echandegete buna mwachire iga ekero oria mwakorire ki eke? Mwarorire. Abana nigo bagotwerwa, ekero embura ekero embura yachakire gotwa chinsa chiria chia ekerasi, abana nigo bagosokania amabati gocha ase akorete ki eke? Ase atariii ase atari gotonya. Ekiagera amabati aya iga nigo twachakerete esukuru yachagete 1987, bono korwa 87 amabati aywo naro tokona gochenja chenji iga. Ntwarangeria kero kende ng'a abagwero bwa bache gotochangera tobeke omo tokabeka omochango, lakini ase eng'encho ya obotaka na ase eng'encho ya abanto totabwati gose na aba gose na obosemi obonge bwa ogochanga, togachangerwa siringi chilifu emerongo ebere, gaki ebere chisare amabati gaki. Ase ogocha na goikerania eira eria mwatorierete aaria nyachogochogo, ekero twarenge amatanga y'Amos. Igo abafuasi ba Adams Majenwa twabaire karibu, naende ase ekeegu keria mwaruete naende mwageikeranirie. Iga tiga mo mo toakere omorai oito mbuya mono, ase agotacha, Nyasaye ane kogororokia obonyansi, atokonye, moroche esukuru yaito buna ere, korwa twagasomete iga iga, amabati naye arao, lakini bono buna Adams achire iga, moroche nkoenderera are konyerabia? Naki bono mogoteba. Naende ninche oyomo bw'ebodi bw'esukuru eye. Nare koboria ase rituko ria rero abageni bachire aa, nanye korora morai ng'a oyo ochire gotokonya ase esukuru eye yaito ng'a omorai okorokwa Adamu Simochenwa. Ntwachorete abarai baito bakongosera omochumba oito Steve Mogaka, togachora omoseneta oito naende are gesuku nyuma iga arogoro, lakini ntwacha komorora moruga aa. Ntwachorete okong'a omogeni ng'a omoseneta, togachora oyominto Steve Mogaka ng'a nere omochumbe. CDF ntwacha korora yaye esukuru abana baito bagotwerwa, rero mogaso igoro naterire mogaso goteba ng'a oborai twachorete nobobe. Bono totaete abamura abake ng'a Adamu Simochenu gochire maiso marore, gochire mogaso igoro tari gocha botuko babe abande bagocha botuko.